Туманын налытан, күһүҥҥү үтүө сарсыарданан күндү биһиги күөх экраны көрөөччүлэрбит эһиэхэ күһүҥҥү сарсыарданан эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сайаҕас сарсыарданан буолуохтун сайдан санаалаах сахам дьоно. Үүммүт саҥа күн үтүө түбүктэрдээх буоларыгар баҕарабыт, куруутун даҕаны ылсыбыккыт ыпсан, санаабыккыт сатанан, туппуккут өрүүтүн тупса туруохтун. Оннук. Саха национальнай көрдөр-иһитиннэрэр хампаанньа күөх экраныгар саҥа күн биэри үлэтин саҕалаата. Бүгүн сарсыарда эһигини кытта Нюргияна Батуева уонна Роман Алексеев эһигини кытта бу сарсыарданы үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ. Оннук. Бүгүн неделя күнэ сэридэ, балаҕан ыйын 16 күнэ бу саҥа үйүммүт күҥҥэ этин харбыппытын курдук эһиэхэ баҕа санаа туолуутун, үтүө үгүс үтүмэн үөрүүлэри баҕарабыт. Дьэрэ уонна бу сарсыарда буоларын курдук биһиги күн-дьыл тургуттан саҥа күммүтүн саҕалыыбыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 күнүһүн 13-14, Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 3-5 күнүһүн 12-13, Соҕуруу улуустарга сарсыарда 3-8 күнүһүн 8-11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 3-8 күнүһүн 14-16, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 3 күнүһүн 13, Арҕаа улуустарга сарсыарда 3-16, Халыма Индигир улуустарыгар 6-7, Дьааҥы улуустарыгар 5, 9, Хотугулар улуустарыгар сарсыарда 4-7, күнүһүн 8-10 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 3 кыраадыс сылаас, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыал үрүөҕэ. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 14-16 кыраадыс сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит биһиэхэ иһитиннэрэллэр. Күһүҥҥү күлүмнэс күмнээх үтүө сарсыарданан өссө төгүл тиистиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу сарсыарда биһиги үтүө сонуннарбытын амордун саҕалыыбыт. Оннук. Тэттик сонуннарга күнү доҕоттор киириэххэйиҥ, ол курдук биһиэхэ. Дьэр ол курдук саха киинэтэ кинотаврга киирсэр. Ол курдук Дмитрий Давыдов устубут Пугало диэн сахалыы этнодрама киинэтин кинотавр Арассыыйатааҕы кинэ бэстибээлин сүрүн күрэҕэр көрдөрдүлэр. Киинэ сценарийын режиссер Дмитрий Давыдов 2018 сыллаахха суруйбута. Онтон киинэни былырыын алтынньы ый бүтүүтүгэр Амма улууһугар устубуттара. Кинотаврга толору метражтаах киинэлэр күрэхтэригэр уопсайа 78 сайаапка наҕараада киирбититтэн саамай бастыҥ 13 киинэни талбыттара. Сүрүн күрэххэ уопсайа 9 наҕараада көрүллэр, ол иһигэр оператордарга, сценаристарга уонна композитордарга аналлаах наҕараадалар. Кыайыылаахтары балаҕан ыйын 16 күнүгэр быһаарыахтара. Пугало киинэҕэ олохтоох отоһут, эмчит дьахтар туһунан кэпсэнэр. Сүрүн оруолу Саха сирин үтүөлээх артыыһа Валентина Романова Чыскыырай толорбута. Сонуннары салҕыыбыт. Ол курдук соҕуруу Сахалин куоратыгар баар Тихоокеанскай уулусса олохтоохторо чалбах мустар куһаҕан туруктаах суолун куорат мэриятыгар оҥорун диэн көрдөспүттэрэ 25 сыла буолбутунан сибээстээн Инстаграмҥа чалбахха анаан анал сирэй арыйдылар. Аҕыйах хонук иһигэр чалбах 11 тыһыынчаттан тахса сурутааччыланна. Бу маннык киэҥ акция кэнниттэн куорат дьаһалтата куһаҕан суолу тутатына болҕомтоҕо ылан, оҥорон саҥа асфальт кутта. Эрээр оттон асфальт кутуллубутун, оҥоһуллубутун кэннэ бу Инстаграм сүрүн сирэйэ сүппэт. Бу сирэйгэ Россия араас куораттарыттан дьоннор эмиэ куһаҕан суолларын ыыталлар, таһаараллар. Бу соторутааҕыта биир биллэр массыына атыылыыр сайта опрос оҥордо. Саха сиригэр дьон ордук ханнык массыынаны атыылаһарын, атыылыырын ылан сүүрдэрин, ол опрос түмүгүнэн 2015 сылтан 2020 сылга диэри кэтээн көрбүттэринэн, бастакыннан Toyota Vitz, иккиһинэн Fielder, үсүһүнэн Allion, төрдүһүнэн Premio, бэсиһинэн Ipsum ааттаннылар. Ордук бу массыыналары дьон атыылаһар, атыылыыр уонна сүүрдэр эбиттэр. Оннук. Салгыы алкыбыт Америка холбоһуттаах ыстааттарын олохтоох дизайнера дьиэтигэр таах олорбокко электроннай аныгы маасканы оҥорон айан таһаарда. Бу маасканы устубакка эрэ дьону кытта кэпсэттэххэ, үөрэрин, хомойорун, айаххын атарын, сабарын смайликтарынан ойууланар. Кырдьык даҕаны. Сүрдээх интириэһинэй, билетергылы масканы устаргыр ардыгар эрэйдээх ди. Киһи үөрэрэ хомойоро биллибэт ди. Били эмодзи киһи ханаатын ис туругун биллэрэр интириэһинэй. Араһыттан элбэхтэ масканы устан усталайбыт дизайнер буһулаах. Киһи ыраахтан көрө түһээттаҕына, о, бу киһи үчүгэй настроениялаах, миин көрүстэ диэн тута билэ охсор буоллаан. Дьэ, курдук биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктээтибит. Билигин күн бэҕэһээ мин Амуртан уонна эһигиттэн көрөөччүлэртэн ыйыталаспытым. Дьоллоох буоларга киһиэхэ туох нааданый диэн дии. Онуоха дьэ бүгүн психологтар туох диэн сүбэлииллэрин истэргитигэр ыҥырабыт. Дьоллоох буолуу ньымалара. Психологтар бэлиэтииллэринэн улахан үгүс сырыылаах куораттарга киһи сылаарҕаан даҕаны стресскэ ылларымтыа чараас уйулҕалаах буолуон сөп эбит. Онуоха психологтар туһата суох аймалҕантан, санаа түһүүтүттэн тахсарга дьоллоох буолуу, махтаныы ньымаларын толкуйдаабыттар. Киһини баттыыр, куһаҕан санааны кыйдыыр, негативы суох оҥорор уонна мэйииҥ сөпкө толкуйдууругар салайар эбит. Оччоҕо киһи долгуйуута сүтэр уонна наҕыл, бэйэтигэр эрэллээх буолар. Дьоллоох буоларга махтаныы ньымата олус судургу. Бастатан туран, куһаҕан санааны кыйдыыбыт уонна бу түгэҥҥэ, бу чааска олорон олоххутугар тугу ситиспиккитин санааҥ. Иккиһинэн, туохтан айманаҕытый, долгуйаҕытый, чопчу бу боппуруоскутун ол эбэтэр проблемаҕытын 10 шкала иһинэн сыаналыыгыт уонна төрүөтүн быһаараҕыт. Үсүһүнэн, дьэ уонна махтанан саҕалыыгыт. Кимиэхэ махтанаҕыт? Бэйэҕитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр, бииргэ үлэлиир дьоҥҥутугар уонна да атын буолуон сөп. Төрдүһүнэн, сарсыарда уһуктаат, билигин, эбэтэр утуйаары сытан эһиги махтаныахтаах эбиккит. Туох иһин махтал тылларын этибитий диир буоллаххытына, күн бүгүн Амор, эйигин уонна аһа көрөөччүлэр тулалыыр чугас дьонуҥ этэҥҥэ сылдьалларыгар, аттыгар баалларыгар, сөбүлүүр үлэҕэр, үөрэххэр, үлэҥ кэлэктиибигэр, алтыһар доҕотторгор, төрөөбүт дойдугар. Уонна түмүктүүр этэҥҥэ чөл туруктаах эн бэйэҥ сылдьаргар бу орто дойдуга саҥа биир хатыламмат күн үүммүтүгэр биһиги махтаныахтаах эбиппит. Дьэ бу курдук психологтарбыт анал ньыманы толкуйдаабыттар. Эн туох диэханаатыгыный тус бэй? От ити утуйаргар махтаныахтааххын ди, туохха барытыгар махтана сылдьыахтааххын диэн. Отон кырдьык оннук сөбүлэһэбин. Этэргэр били махтаннаххына барыта киһи да чэпчиирди махтана артааххына. Киһи били баары сыаналыахтаах уонна олоҕугар бу хас биирдии күнүгэр махтаныахтаах оччоҕуна кини кинини үтүө үчүгэй санаа куруутун маннык арыллыы уонна тулалыы сылдьарынан эһиэхэ эмиэ үтүө күнү баҕарабыт. Биһи Ньургуянаҕа махтаныаххайыҥ, киниэхэ бүгүн бу курдук туһалаах иһитиннэриини тиэрпитигэр. Күнү доҕоттор биһиги WhatsApp-пыт нүөмэрин эһиги билэҕит. Ону уонна ону тэҥэ билбэт буоллаххытына хурунан биһиҥ WhatsApp-пыт нүөмэр 8 9 14 279 22 62 8 9 14 279 22 62 иннэ эһиги тэттик онуҥҥутун баҕа санааҕытын санааҕытын үлэстиҥ хайатар да биһи бириэмэ булларбыт ааҕан тиэрдиэхпит. Саамай сөп. Онтон дьэ билиҥҥи бириэмэҕэ уопсайынан 2020 сыл үөрэх дьылыгар ураты уонна умнуллубат диэн уопсай историяҕа даҕаны киирэр буолуохтаах. Онуоха дьэ бу дистанционнай үөрэнии туһунан дьэ билигин бу төрөппүттэргэ, оҕолорго, учууталларга биһиэхэ билигин уйулҕа үлэһитин кытары биһиги биир идэлээхпит Катя Эверсова билигин биһиэхэ быһа сибээскэ тахсыаҕа уонна дьэ биһиги бу хайдах буолуохтаахпыт туһунан салгыы уйулҕа үлэһиттэрин кытары билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Скайпынан биһиги Екатеринаны кытта холбонобут. Катя, дорообо. Үтүө сарданан, Катя. Үтүө сардан, Ньургуяна уонна Рома. Дьэ, дистанционнай үөрэх биһиэхэ соһуччу кэллэ диэххэ сөп да быйыл. Былырыын биһи баччаларга түүрбүтүгэр да батытан билбэт этибит да бу ыраахтан олорон үөрэниини. Эһигиттэн Ромалаах Ньургуяна төрөппүттэр буоларга быһыытынан үөрэххэ дьыла хайдах аҕаланна диэн эһигиттэн эмиэ ыйытыахпын баҕарабын хайдаҕай? Оттон тус бэйэм мин бэйэм хаалыам дии. Мин оттон кыыһым оскуолаҕа барбыта. Куттанарым диэн били линейкаҕа линейката буолуо уһуоҕа оскуола бу бастакы барыыны билиэ уһуоҕа диэн куттанар этим эп эрээр оттон бу манныгы класстарга анаан тэрийбиттэрэ уонна оттон билигин класстара икки аҥыы бөлөх буолан үөрэнэ сылдьаллар. Хата дистанционнай пока үчүгэйдик билэ иликпин диэххэ. Оттон мин балаһыанньам миэнэ буллаҕына кыракый буоллаа дии уһуйааҥҥа сылдьар. Ону эрдэ били улахан тугун ааспыта адаптациятын. Онто быйылгытыгар бастакы күн уһуйааҥҥа барарыгар ытаан хаалбыта, онтон кэлин үөрэ-үөрэ барар. Тү-тү-тү. Дьиктин тренер кэм эппиэтинэспит икки төгүл үрдээн турар, онтон мин билигин Дьокуускай куорат биир улахан оскуолатыгар кэлэн турабын. Бу дистанционнай үөрэххэ төрөппүт оҕотугар хайдах условияны оҥоруохтааҕый, хайдах көмөлөһүөхтээҕий диэн ыйытыылаах мен бүгүн социальный педагог Лена Николаевна Кириллина уонна Анна Юрьевна Березкина психологы кытта көрсөн турабын. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ, дистанционный Дистанционнай үөрэх эһис кулаатыгар хайдах саҕаланна иккэн билигин саскытааҕар бэлэмнээх бэлэмнээх курдук үөрэммитчэ иһин чүдүк темпуохтааххыт. Кэпсээҥ эрэ, үлэҕит хайдах саҕаланнай? Кырдьык бу ааскы ситуацияттан тэҥнээн көрдөххүнэ, билигин оҕолор бэлэмнээхтэр. Бэһистэн үөһэ класстар дистанционно үөрэнэ сылдьаллар, оттон алын класстар манна кэлэннэр оскуолаҕа үөрэнэллэр. Аха. Лена Николаевна, онтон бу манна дистанционнай үөрэххэ хайаан да планшет, смартфон баар буолуохтаах, онно эһиги оҕолоргут бары бэлэмнээхтэр дуу? Хайдах тэрилиннэй чычааһыга? Ото онно буллаана араас хаас аан бастаан бу хаҕаламмытыгар биһи кыаммат дьиэ кэргэннэргэ бэйэбит оскуола планшет ноутбуктарын улассаммыт бириэмэҕэ биэрбиппит улассыбыппыт. Хэп онтон бу дистанционнай үөрэхтээһин диэн интэриэһинэй хайысха диэххэ сөптөн онтон тыыннаах алтыһыы суох экран нөҥүө олорон үөрэнээччи учууталы кытта билиилэр дии үөрэнээччи учууталтан билиилэр. Ини хайдах билиҥҥи үөрэнээччи хайдах ылынна ити үөрэхтээһини? Бу биһиги үөрэнээччилэрбит хата бу ситуацияны сүбэтик ылыннылар. Бэлэмнээхтэр диэххэ сөп. Сайдыылаах оҕолор буоланнар кимнээх хаты түргэнник үөрэнилэр. Билигин үһүс кылаатыгар үөрэх хайдах бара турарый? Хаһыс кылаастар оскуола кэлэн үөрэнэллэрий? Бастакыттан төрдүс кылааска дылы оҕолор бары оскуолаҕа кэлэн үөрэнэллэр. Бэһистэн 11-искэ дылы дистанционно дьиэлэргэ. Дьэрэ, идэлээх дьон буоларгыт быһыытынан төрөппүттэргэ баһаалыста сүбэлээҥ эрэ. Биһи хайдах условияны тэрийэбитий, хайдах көмөлөһөбүтүй? Холобура, билиҥҥи туругунан көрдөххө төрөппүт кыратык учуутал да курдук буола сылдьар буолла дии да. Дьэ, идэлээх дьон быһыытынан сүбэлээҥ эрэ. Хайа баҕар оҕо бастакы класстан саҕалаан бу үөрэҕи уонна сынньалаҥы сатаан ситимниир буолуохтаах. Ол курдук киһи оҕо күнү быһа экран монитор иннигэр олорбокко эрээри быһатаан бэйэтин этин-хаанын, харахтарын сынньата үөрэниэхтээх. Уонна бу төрөппүттэргэ туһаайан этиэхпин баҕарабын бу ситуацияҕа аймаммакка Чэпчэкитик. Чэпчэкитик ылынарга түөтэхэн бастатан туран биһи оҕолорбут ис туруктара бу төрөппүттэртэн улахан дьонтон улахан тутулуктаах. Элбэхтик айылҕаҕа сылдьан, сибиэһэй салгынынан тыынан, оҕону кытары спордунан дьарыктаһан, танан бириэмэни сөпкө аттарыахха наада. Ол ата тыыннаах алтыһыны элбэтиэххэ наада диэн этиэххитин баараҕын. Тыыннаах алтыһыны элбэтиэххэ наада. Хэп ону таһынан мин билэрбинэн эһэ оскуолатыгар биирем час диэн интэриэһинэй эмиэ бэйэҕит тэрээһин оҥорор эбиккит. Отон онлайн тэрээһин. Ол туһунан кэпсии түһүөххүт. Анна Юрьевна Анна Юрьевна кэпсэтии диэн биһиэхэ быйылгыттан тэриллэр. Нууччалыы класстарга час откровений диэн буолар. Ол онно була оҕолор бэйэлэрин арыллаллар, бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр, туох туох ыйытыылаахтарын кыбыстыбакка ыйытаннар, эппиэт ылаллар класс салайааччылартан. Аһаҕастык кэпсэтии. Туохтан да кыбыстыбакка, туохтан да толлубакка, туох баарынан туох баарынан кэпсииллэр. Ону оннук же кинилэргэ Тон үчүгэй туох кэлэр булаа дии. Туох кэлэр диэххэ үһү? Үчүгэй мөҕүү, этии уонна ол кэнниттэн бу оҕо аһаҕастык барытыгар билиммитин кэннэ оҕону баалааһын дьэн суох буолар. Ону учууталлар хайдах этэллэрий холобура оннук биһирэм чаас кэпсэтиитэ туох түмүктэри көрдөрөн эрэр эбитий? Ордук клааһы бу бээ тыыннаах общение диэн хук буоллаҕа дии кэпсэтии алтаһыы диэн ол иһин буоллаҕына бу туох да бир нөҥүө смартфоннар интернет да нөҥүө оннук биир класс биир дьиэ кэргэн курдук буолуон сөп эбитчи диэн аха хэп онтон бу кэмҥэ оҕо интернет олорор, компьютерга олорор, телефоҥҥа олорор хамсаныыта аҕыйах буолар дии. Арааһа манна дьолох тыын эрчиллиилэрэ, эт-хаан эрчиллиилэрэ эмиэ туһалаах буолуохтаахтар. Эһи туох эрчиллиилэри үлэҕит көрдөрөхнөбүт? Билигин кыракый сүбэ курдук көрдөрөхпүтүн баҕарабыт эрчиллиилэри дии. Былаан эрчиллиини биһиги оҕолорбут уруок кэмигэр сынньалаҥ кэмигэр оҥороллор. Аха, бастатан туран илиибитин сымнатабыт. Ону ылабыт, маннык мээчик ылабыт, эбэтэр төкүнүк предмет ылабыт, уонна илиибитигэр эргитэбит маннык. Ха биирдии илиигэ биирдии мүнүүтэ эргитэбит, илиибитин эмиэ уларытабыт. Салгыы буоллаҕына, тарбахтарбытын имитэбит. Биирдии илиигэ сүрбэтэ маннык гынабыт. Ото салгыы илиибитин остуолга уурабыт. Маннык хагдары таары улартан иһэбит илиибитин. Маннык мэйиитэ сайдар, болҕомтото сайдар диэххэ сөп. Салгыы булаа маннык гынабыт. Бу уроктар иккардыларыгар да? Уроктар иккардыларыгар, аха. Оҕо атыҥҥа аралдьыйбакка, салгыы үөрэнэргэр бэлэм буоларыгар көмөлөһүө диэн эрэнэбит. Биһи махтанабыт, бу сырды биһиэхэ уйулга үөрэхтээхтэрэ биһиэхэ бу курдук үчүгэй баатык ньымаларын көрдөрдүлэр, сүбэлээтилэр, амлаатылар. Уонна биһиги биир идэлээхтитэр Катя Эверсваҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Олус үчүгэй, төрөппүттэр көрөн сүрдээх элбэҕи билбиттэр. Биир сүбэбин этэбин, то Ньургуяна, Рома биир сүбэбин этэбин. Оҕо мэйиитэ үчүгэйдик үлэлииригэр, толкуйдууругар, эриэхэ сиэтиэххэ наада бит, үрүҥ аһынан аһатыахха наада бит, сымыыт уонна балык хаамай туһалаах дииллэр эбит. Чанан доруобай буолун, көрсүөххэ диэри. Махтал. Махтанабыт. Ити курдук күндү доҕоттор, биһиги биир идэлээхпит Екатерина Эверстова буһасырда. Уйулҕа үөрэхтээхтэрин кытта бу дистанционнай кэмҥэ үөрэтиигэ төрөппүттэргэ уонна бу оҕолорго бука бараларыгар олус наадалаах, туһалаах сүбэни биһиги иһиттибит, сэргээтибит. Ол курдук Анна Березкина уонна Лена Кириллина биһиэхэ быһасырда сүбэлэрин амаларын биэрдилэр. Кыдьык даҕаны эн бэҕэр тугу хаҥан арыйдын? Аха, арыйан. Уонна били ааспыкка биир төрөппүтү истибитим һэ, буолна кини этэр дистанционнай кэмҥэ мин бу оҕобун үөрэнэрин көрө олороммун бэлиэтээтим диир. Кини нуучча тылыгар ыарырҕатар эбит. Кинигэр ыарырҕаппата буол диэн аабыт, бу хоонньуур уктаһатан көрөн кэтээн көрө олорор буоллаа диэн, оттон дистанционный били бэйэтэ үтүө өрүттэрдээх диэн этэ сатаатым. Сөп. Салгыы барын иһэбит биэрибит салҕанар. Биһи оттон бу балтараа часа биэрибитер бу курдук интириэһинэ быһа холбонуулар, студиябытыгар ыалдьыттар баар булуохтара. Ону тэҥэ биһи биир идэлээхтэрбит сюжеттары бэлэмнииллэр. Ону эһиги оттон эмиэ бэлиэтии көрөр булуохтааххыт. Билигин салгыы биһиги Саха сиригэр племенной сылгыны иитии тэнийэр. Бу күннэргэ Саха агроплем тэрилтэ Орловскай рысактары итиэннэ русский тяжеловес боруодалаах сылгылары ыраах сиртэн аҕалтаата. Ол туһунан салгыы интэриэһинэй сюжеты көрүөххэ ыҥырар. Хара сиргэ күөлэһийэ тэбиэлэнэр сылгылар барахсаттары киһи эрэ астына көрөр. Төһө да сүүһүнэн көһү уҥуордаан Саха сиригэр кэлбиттэрин үрдүнэн тыйыс айылҕалаах дойдуну атыҥыраабатах курдуктар. Сыспай сиэллээхтэр русский тяжеловес диэн боруодалаахтар. Саха агроплем тэрилтэ Татарстантан түөрдү аҕалан, Ньурбаҕа Степан Васильев аатынан сылгы собуотугар ыытыаҕа, ону тэҥэ күндээдилэргэ илдьиэхтэрэ. Сыабы сорукпут диэн туох хаан киллэриитэ диэн прилитие крови бороданы били тупсара выраженность пород таһаарарыбыт тимэгэдьэктэргэ мэгэдьэктэргэ урут бэйэлэрэ хайыыларыгар туохтаахтар этэ русский тяжеловоз Марс хааннарыгар онон тойдорбар хааннарын киллэрэн биэрээһин диэн ыаллаах оруктаах аҕаллыбыт. Модьу таҕа быһыылаах эрээри сылгылар барахсаттар бэрт сымнаҕастар, кыра соҕус уҥуохтаахтар, ол гынан баран күүстээхтэр, балачча ыйааһыны соһоллор. Аны туран 4 градустаах тымныыга дылы таһырдьа сылдьаллар. Маны тэҥэ саха агроплемнар өссө биэс Орловскай рысак боруодалаах сылгылары аҕалбыттар. Биир төбө Намҥа СХП Кэскил, икки төбө КФК Тумарык уонна икки төбө туохха Улахан Ааҥҥа Хаҥаласка конезовод бэртэ аҕаллыбыт. Сылгылар ыраах сиртэн уон хонук айаннаан кэлбиттэр, хаһаайыстыбалар турар сирдэрин бэлэмнээбиттэр, аны хайдах эбии аһаталларын ырытан таһаарыахтаахтар. Барыта этэҥҥэ буоллар, маннык ураты хааннаах сылгылар Саха сиригэр тэнийиэхтэрэ турдаҕа. Екатерина Носова, Прокопий Хабаров, Александр Адамов, Дьокуускай. Ити курдук биһиги биир идэлээхпитигэр махтанабыт. Онтон салгыы дьэ балаҕан ыйын 11-13 күнүгэр Вятскайдааҕы судаарыстыбаннай тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар Киров куоракка ыччаттарга аналлаах бу патриотическай сүлүөт буолан ааста. Оннук биһи дьолбутугар бу сүлүөт туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсээри студияҕа кэллэ. Арктикатааҕы художественнай агротехнологическай университет ветеринарияҕа факультетын устудьуона Вячеслав Бурцев. Слава үтүө сырда. Үтүө сырда. Үтүө сырдан Слава же бастатан туран сүлүөт хайдах астаны уонна эн хайдах бу сүүмэрдэнэн икки буолан бардыытте кытынныгы. Икки буолан барбыппыт. Александр Габышев диэн Өктөмнөөх Өктөмскай филиалтан бастакы курс агроинженер уола барбыта уонна мин диэх Хайдах талбыттарай? Тоҕо хигиэрэ те бардыгытый бу? Антон активнай көхтөөх көхтөөх көхтөөхтүк кыттар оҕолору талан ылбыттара. Аха, вот уонна үксүлэрэ дистанционный үөрэх буолан дойдулар кытта бар буоланнар онно бар буолан. Ото бу сүлүөт опсайынан хайдах аастыбыны Киров куорат хайдах көрүстэ, хайдах эбит? Баһаалыста туһунан үлэһит. Киров куорат туһунан кэпсэтэххэ сүрдээх дириҥ историялаах, сүрдээх элбэх интэриэһинэй миэстэлэрдээх куорат эбит. Сүрдээх ыраас чэгиэн куорат. Уонна кытын тиийбиппитигэр кыратык ардах көрсөн диэбит курдук да буоллар син биир онно аахайбакка эрээри үчүгэй баайтык айанан тиийбиппит. Сүрдээх итиитэ көстүбүттэрэ. Ханнык дойдуттан студеннар бааллар этэй? Элбэх Татарстаттан бааллар этэ, Самараттан бааллар этэ, араас куораттартан уонна ити аграрнай үөрэхтэртэн бараларыттан бааллар этэ. Биһи бу бу баран сылдьыбыт эн бу биһиэхэ биэрбит тусархыпкыттан биэрбит хаарсыбытын көрдөрө турбут көрөөччүлэрбитигэр көрдөххө олус үчүгэй. Патриотическай сүлүөттен. Жара ити туһунан чубатык этэрэ. Патриотическай сүлүөттен кылгастык эттэххэ атын билиҥҥэ кэмҥэ туох аҕа дойду сэриитигэр аналлаах мероприятиялар сүрдээх аҕыйахтар мин санаабар. Уонна ол патриотическое настроениены көҕүрдэр, элбэтэр гына маннык мероприятие буолла диэн саныыбыт бэйэмиспэр. Атын сүрдээх үчүгэйдик ааспыта. Сүрдээх көхтөөхтүк. Мастер-класстары көрдүгүт, көрсүһүүлэр буолбуттара буолуо. Көрсүһүүлэр буолбуттара. Туохтар кытта ветераннар кытта буолбута көрсүһүүлэр. Уонна мастер-класстар туохта вязкай казактар мастер-класс көрдөрбүттэрэ. Шашканы хайдах охсорго, ыйырга, туттарга. Уонна араас туох сэрии сэптэрин көрдөрбүттэрэ аҕа дойду кэбинээҕи уонна билиҥҥи кэмнээҕи. Бу айантан Слава бэйэҕэр тугу арыйдынын уонна ордук тугу сэҥээрэ көрдүн? Атын эр киһи быһыытынан диэбит хаага түспүтүн саба түспүтүм. Атын үрдээх интэриэнэ. Сэрии саҕанаҕа саалар. Ити винтовка Мосина, ППШ, ППС итте Аны үрдээх интэриэнэйдэр уонна тутан хабан көрүөх хаһап диэн эппиттеригэр олох долгуйа санаабытым. Интэриэһинэй. Антон син биир историяҕа тутан историяны тутан көрбүт киһи курдук буоллаҕым. Онтон Нүргэнэ бу сүлүөккэ баралларыгар атын дойдуну кытта көрсүллэр бу дии. Атын дойду оҕолорун кытта ол оҕолортон холобура тугу ордук хэҥээри көрдүүт санаатастаһар буоллахха ти бэйэ-бэйэҕитигэр. Санаатастаһан. Уонна биир сиргэ маннык инициативнай көхтөөхтүк кыттар оҕолору кытта көрсөн киһи Холобур ылар. Холобур ылар. Алтыһар буоллаҕын. Алтыһар. Кинилэр тыыннара эйиэхэ эмиэ киирэр буолла. Ото Вятскайдааҕы университет туһунан дьэ. Төһө хайдах хомунан олороллор эбитий? Устудьуоннарга ин хайдаҕай? Туохтара столобуйдара, уопсайдара, биһин кытары нэн көрдөххө ин хайдаҕай? Атын биһини кытта тэннэн көрдөххө син бииртэн соҕус эбиппит. Ол да буоллар кинилэргэ сотору юбилейдара булуохтаах. Ону хас юбилейдара буоларын чоккайдар билбэтэҕим. Онтох ремонт в самом разгаре диэххэ. Вот, ол иһин үчүгэйдик көрбөккө да халлыбыт. Университет үчүгэйдик көрбөтүгүт. Вот, ну биир эсэргэн көрбүтүм диэн туохтаахтар эбит биир хостоохтор эбит улахан онно трактордары киллэрэн ыһан хомуйан көрөллөр эбит. Вот, онно кинилэр Беларусь компанияны кытта туохтах договордахтар эбит ол иһин саҥа кэлбит трактордары барытын ыһан көрөн барытын хомуйан көрөллөр эбит. Толох били уолаттарга эр дьоҥҥо аналлаах эбит. Кыргыттар бааллар этэ ду? Кыргыттар эмиэ бааллар үһү. Славаттан бу сыал сорук осынан сыала хорга хиттигит ту барахаджыбыкыта холобура. Патриотическай слёкка бастакы сырыҥ буоллаҕа дии. Бастакы сырым. Атын сылбытын сорукпутун ситистибит яханыбыт. Оҕолор кытта билсэн бараларын кытта алтыһан вот уонна историяҕа эмиэ син уруккуну Билен ехходы. Аха. Онтон сылбын ситистибит. Онтон чеспит үнтүөн билбитибит диэхходы. Вот бартын бартыгар көхтаах кыттан хая. Эн билигин икки сири курс студент эбиккин Слава, он олох молодец паайты. Көхтөөх паайты көрүнэ сылдьар эбиккин, молодец. Ото үөрэ хааланнаҕына доҕотторгор эмиэ кэпсиир боллаан дии. Түмсүүлээххэ тиийэн буолуо дии. Түмсүүлээх эбээт болду. Кэпсээн. Оннуттан өссө тугу билиэтиҥ этэй бу айаҥҥа инникити бу маннык сүлүөттэргэ кыттар баҕаһына барды? Маннык мероприятиялар буолаллара ынырык үчүгэй, механаабы. Вот, уонна тоҕо дьиэтергэр санаатыс таһааны этте бар, уонна историяны син билиэх канада болла. Инники инникини олоруоххун баар буолаххын историяны эбээт бил диэн история учуутала постоянно этэтчи. Ол билигин даҕаны оннук туохтаахпыт. Вот, онтон Саха сиригэр маннык буолар буоллар ынырык да үчүгэй буолуо этэ. Син биир Саха сирэ тыл Саха сирэ аҕа дойду аҕа дойдуга тыл тугар фронугар оһуобай оруоллаах буоллаҕа. Оны иччигэргэтэ таарыйа ахыйахха бар этэ. Тон бэйэҕит университеккытыгар эмбээн да тэрийэххин сөп эбит Чон Слава. Де? Антон туох декабрь ыйга оннук мероприятие булуохтаах. Онно уже кыра-кыралаан кыратык билимнэн иһэбит. Эһиги я. Э, тиба. Слава бу түмүккэ иттен итиэмэ манна бу истээчилэр бу дыйпыттар бу агротехнологический университет туһунан кэпсээри хайдах үөрэҕий бу эн ветеринария салаатыгар үөрэнэҕин ол туһунан кыратык кэпсээн аһартар. Арктический агротехнологический университет туһунан кэпсэтэххэ биэс факультеттаах. Уонна мен бэйэм факультеппын үчүгэйдик билэр буоламмын бэйэм факультетым туһунан кэпсиэм. Анна син элбэх соҕус специальностардаах, оруобуна туохха тыа хаһаайыстыбатыгар оруобуна сөптөөх туохтар идэлэр. Ветеринар ветеринар охотовед уонна датыттар элбэхтэр. Бу иден өттен эрдэттэн талаҥҥын, сөбүлээҥҥин бардаҕын дии. Тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр дии. Тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр. Сөп. Славаҕа махтанабыт. Махтанабыт. Ити курдук Саха сирэ үчүгэй бу курдук эн курдук ыччаттаах буоллаҕына, кырдьыктааны сарсыҥҥылаах буоларын эйиэхэ ситиһиини бары үчүгэйи баҕарабыт. Махтал. Биһигини кытта бу сарсыарда студиябытыгар Вячеслав Бурцев, Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет ветеринария салаатын студиона. Бу кини Киров куоракка баран Вятскайдааҕы бу университекка патриотическай слёкка сылдьа сырыытын туһунан биһиэхэ бу үчүгэй бу хасырда кэпсээтэ, сэһэргээтэ. Онон киниэхэ сөтөгүл махтанабыт, онно билигин салгыы. Биһиги кыракый тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн саҥа үүммүт чааска көрсүөхпүт. Ол үүммүт чааска биһигини сүрдээх элбэх интэриэһинэй быһа холбонуу итиэннэ үчүгэй баай ыалдьыт күүтэр. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Якутская тушенка «Самартай» за 140 рублей только в Якут Опторг и в магазине «Сахакарт». Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Купил новую машину. Обмоем, да? Ну, сейчас обмоем. Алкоголь нужен меньше, чем кажется. Минздрав утверждает, ты сильнее без алкоголя. Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын баргытын, үөрүү кыымы үүммүт күннүүн сүрэх айа сандаардын, үтүө сарсыарданан саха эрэ. Үтүө сарсыарданан үүммүт саҥа күн саҥа ситиһиилэринэн, үөрүүлээх-көтүүлээх түгэннэринэн эһигини, эһиги тулалыыр дьоҥҥутун сүргэҕитин көтөҕөн, инникигэ, кэрэҕэ, үтүөҕэ эрэ түстүүрүгэр баҕарабыт. Оннук бүгүн балаҕан ыйын 16 күнэ сэрэдэ. Бу саҥа үүммүт күҥҥэ эһиэхэ биллэн турар ситиһиилэри табыллыыны баҕарабыт уонна кыаллар буоллаҕын биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Дьэрэ билигин биһиэхэ Амур эмиэ биир наһаа сонуннаах турар, ол туһунан Мин бу бэһэ биир кэрчик видеоны кэтии көрбүтүм. Онна хайдара ылыммытым, онна хасыр да бу видеоны көрөөччүлэрбэ көрдөрдөхпүнэ кыратык даҕаны аҕыйах бырыһыан киһи сүргэтин, настроениетын көтөҕүм диэн. Күлүм саҕа үөрүү да. Биир олохтоох билбэтим ханна олорорун, эрээр оттон кини куоскалаах, ол куоската телевизорга чугаһаан телевизоры көрөрүн наһаа сөбүлүүр эбит. Эрээр уонна маннык түбэспит, таба тайбыт, монтажтаабыт, ону буллаҕына куоскатын кини буллаҕына телевизорга чугаһаппытыгар быһылаан боҕ оҥорбут дьэ. Ол куоска телевизорга чугаһаан туох быһылаанын оҥорбутуй салгыы кыракый кэрчик видео көрүөххэйиҥ. Бу көрө турабыт. Дьэбилэх куска. Кускалаах дьон эмиэ инник устуохтарын сүтэрбит. Мэник тэник куска. Онон кускаатын киокраҥҥа чугаһатыман, быһылаан оҥорун сөп. Оннук. Кускалаах дьоннор Харахтаах буолуоххутун наада эбитчэ. Оннук. Күнү доҕоттор биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, итиэннэ биһиги биэрийбит билигин биллэр платформаҕа Ютубка эмиэ прямой эфир көстө турар дии. Онон Ютубунан иин көрүөххүтүн эмиэ сөп. Күннэтэ биһиги көрөөччүлэрбит биһи каналга дьэ бу сайын устата пандемия кэмигэр тиэргэн диэн олус үгүс дьон көрөөччү кутун туппут буолуохтаах те. Онно бу хайын устата биһиги бу Сахабыт сирин араас муннугар тэлэһийэн олорор дьон наһаа үчүгэйдик тиэргэннэрин оҥостон, туттан-хаптан аха олороллор эбитчэ. Ол туһунан билигин биһиги салгыы биир идэлээхпит Карина Семенова бу соторутааҕыта Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр Сидоровтар дьиэ кэргэн бу тиэргэн биэриигэ кыттыбыт Сидоровтары билигин биһиги салгыы кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Көрүөххэйиҥ. Дьэ бу наһаа дьиэбитин көрөн хаҕалаатыбыт. Олох киирээт тур киһи хараҕа тута бу сибэккилэргэ быраҕаллар дии. Ханнык хас араас сибэккини сөбүлээн үүннэрэҕиний? Аты биһиэхэ бу манна горнай тымныы буолан мен тулуйумтуйа сибэккилэр үүннэрэбин. Петуниялары, флоксалары хаамай үүннэрэбин уонна ити душистый табак. Бу ити Георгиннарбын олох таһабын киэһээйин. Бу август ити быстын буолла, хараазы үлүйэн хаалаллар. Көрө-көрө дьэ ханаара дьоло. Инники арааһы барытын үннэрэ манна хараазы үлүйэн хаалаллар. Сэрди тахсытым ньалбайан турар буолаллар. Эбии бу чебай оҥоһуктары көрөбүт. Ким эрэ ханар баһалаах дуу хайдах дуу? Бу буоллаҕына папабыт оттон любитель. Дьигинэн ус буолбатах бэйэбит маннык дьарыгырар буоламмыт. Билигин WhatsApp-ка, YouTube-ка арааһынай кэлэр буолла дии. Оны эмиэ түктэбит ити. Иккиэн уруһуйдуубут сүбэлэһэн. Онно кини лобзигынан быһан күпчээн бөҕө оҥордо, кыталыктар оҥордо. Бу быйыл бу манна холодец курдук оҥоһуннубут. Эргэ тимне хатыҥнар бөҕө хаталлар тоһуолбут ыытыгар олоруламмыт. Онтон бу наһаа үчүгэй ту хайыҥҥы били аһыыр сир баһылаах дии. Беседка гынан баран эһуох тэрээһэ баһылаах. Беседкабыт, террасабыт, түүлэбит диэн ити турар. Наһаа үчүгэй бу ойуутун, киэргэлин, иин бу барытын кэргэҥҥэ тоҥонбута да. Тэн били теплицанан дьарыгырабыт эп 15 сыллаах ыал буолуохпуттан теплицалаахпын. Онно хибэккилэрдэ атым аҕыйах. Онтон били хылынаайа бээн бу эргэ дьиэбитин манна көһөрөн көһөрбүппүт тэллэйдээбитин. Онтон утунаһа шити тиэргэммит тахсан кэлбитэ. Ол иһин били аҕыс сыл буолла ыала. Ол иһин маннык киэргэтэргэ толкуйданныбыт. Онно бу былырыын пруут оҥорбуппут. Бу прууппутугар фонтанныахтаахпыт этэ быйыл кыһын эмэ фонтан булбатыбыт дии. Эһиил хайаан да кыаллар. Эһиил хайаан да кыаллар ини аха. Чүөй баа маннык. Камааттаах ийэ манна кытабыт бэлиэ куйаас күннэргэ. Оҕолор ин төһөр астыналлар? Оҕолор наһаа астыналлар. Бу самоизоляция кэмигэр манна сиэт аймаҕа оҕолорбут бары манна кэлэн оонньуу ырыттылар. Бу площадкаҕа олох полный оҕо буолар киһи. Сибэккитэ элбэҕэ, оҕото элбэҕэ биллибэт диэбитэ. Аны биир да оҕо сибэккибин туурбат. Туара да оҕолор кэлэллэр улах тыыппаттар наһаа үчүгэй. Итинник оонньуурдарбыт тураллар итиннэ. Ким да тугу да туурбат, алдьаппат даҕаны. Бэйэлэрэ кэрэни көрө үөрэнэннэр сөбүлүүллэр быһылаах ким да тугу да тыыппат. Көрдүм. Икки уктан бүккэн ыллым. Уон бу кабачоктарым, хортуоскаларым бэйэм үүннэрэр туохтара. Отонноотубут, клюквалаатыбыт, сугуннаатыбыт, черемухалаатыбыт. Э черника диэн. Уонна бу одуванчиктартан мүөт оҥортолоотум. Уонна бу дөлүһүөн сибэккиэтиттэн. Бу одуванчикини пыльцаны эппитим. Уонна хаптаҕастар, моонньоҕоннор, бу заготовкалаатым огурцуларбын. Кыһыҥҥа бэлэмҥэ. Кыһыҥҥа бэлэмҥэ. Кыратык эбинним өссө. Дьэр ити курдук биһиги Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр олорор Сидоровтар мааны тиэргэннэрин көрдүбүт, иһиттибит, сэргээтибит. Онуттан күндү көрөөччүлэрбит эһибээҕитигэр эмиэ холобур оҥостуоххутун сөп, эһиил, эһиилги дьэ, дьылга оҥостон ити курдук наһаа үчүгэйдик дьаһанан олороллор эбит сатабыллаах хаһаайканы дьэ биһиги көрдүбүт, иһиттибит, сэҥээрдибит. Оннук дьон-сэргэ кырдьык даҕаны тиэргэннэри үчүгэй баатык тэринэн олороллорун көрөн киһи үөрэр. Мин үчүгэй баай тиэргэннээхпин дии санааммын бу биэриини көрөммүн киэргэммин өссө даҕаны тупсарыахпын наада эбит диэн бэйэбэр холобур оҥостубутум. Киһи аха ити курдук көрөн бэйэбэйтиттэн үчүгэйгэ үөрэнэр буоллаҕа дии онон дьэ наһаа үчүгэй биһиги махтанабыт бу Сидоровтар дьиэ кэргэттэригэр сөп. Билигин салгыы Семен Андреевич Новгородов аатынан бичик кинигэ кыһата сыллата сыллата буолда күн ахсын биһиэхэ бу Саха сирин олохтоохторугар анаан саҥаттан саҥа сонун кинигэлэри таһаараллар. Ол курдук билигин биһиэхэ быһа сибээскэ бичик үлэһитэ менеджера Вилюана Никитина быһа сибээскэ олорор. Үтүө сарсыарданан Вилюана. Үтүө сарсыарда буоллун. Дьэрэ, Вилюана, бу кэнники күннэргэ туох саҥа кинигэлэр таҕыстан таҕыстылары баһаалыста кэпсээҥ. Кэннигэр кинигэ бөҕө, иннигэр имэ тэлгэнэ аталлар баһаалыста. Мин бүгүн биһиги биһиэхэ Бичиккэ олус үөрүүлээх, долгутуулаах бэлиэ күннэр буола туралларын кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук, балаҕан ыйын 14-19 күннэригэр кинигэ дьаарбаҥката буолар. Бу кинигэ дьаарбаҥката биһиэхэ үгэс буолла, ол курдук икки сылга биирдэ буолар. Урукку 2016-18 сылларга Дьокуускай куоракка Ленин болуоссатыгар араас тэрээһиннэр, аахсыйалардаах ярмарка игин буолар эбит буоллаҕына, билигин аныгы үйэ ирдэбилинэн уонна дьаҥ-дьаһах түбэлтэтинэн биһиэхэ онлайн буолаллар бу сырыыга. Онон бу дьар бу бэстибээлгэ өрөспүүбүлүкэ хас биирдии муннугуттан уонна атын даҕаны Арассыыйа куораттарыттан кыттыахтарын сөп диэн биһиги үөрэбит. Ол курдук, бу балаҕан ыйын 14 күнүттэн бичик.ру диэн сайтпытыгар чэпчэтиилээх атыылар бара тураллар. Ол онно 5 бырыһыантан 70 бырыһыаҥҥа диэри барыстаах атыылаһыахха сөп. Онтон тиэрдэбит, Дьокуускай куоракка тыһыынчаттан үөһэ атыыласпыт дьоҥҥо босхо тиэрдэбит, улуустарга эмиэ почтаннан ыытабыт. Онон күндү ааҕааччыларбыт, эһиги сүүйүүлээхтик кинигэ атыылаһаргытыгар баҕарабын. Ону таһынан бу Instagram бичик.ру диэн страницабытыгар биһиэхэ олус интэриэһинэй элбэх көрсүһүүлэр буолуохтаахтар. Ол курдук балаҕан ыйын 18 күнүгэр бээтинсэҕэ икки чаастан Бичик кыһатын салайааччыларын кытта көрсүһүү буолуоҕа. Онно Бичик үлэтин туһунан хайдах кинигэ таһаартарыахха сөбүй, хайдах кинигэ атыылаһыахха сөбүй диэн араас ыйытыыларга эппиэттиэхтэрэ. Онтон ол күн бээтинсэҕэ киэһэ 5 чаастан Күннэй Кардашевская ийэтэ ийэтин кытта истиҥ сэһэргэһии буолар. Бу Күннэй Кардашевская туһунан кинигэ соторутааҕыта тахсыбыта, ийэтэ таҥан оҥорбута, ону НБК-ҕа эмиэ интервью буолбута, дьон олус сэргээбитэ, онон маны интэриэһиргиэхтэрэ диэн саныыбын. Ол курдук өссө субуотаҕа сарсыарда уон чааска бырааттыы Лугиновтар кулунчуктар тустарынан мультиктарын биир сериятын билиһиннэриитэ буолуоҕа, Лугиновтары кытта Сербияттан кэпсэтии таһаарыахпыт. Бу эмиэ бичик.ру инстаграм страницаҕа. Уонна субуотаҕа биир сүрүн тэрээһиммит квест оонньуу буолар. Квест оонньуу бу аата кинигэни аах уонна биоһун тыһыынчата сүүй диэн. Ол эбэтэр баара-суоҕа бу кинигэни ааҕан баран, бу кинигэлэринэн сорудахтары оҥорон, ким баҕарар биоһун тыһыынчаны сүүйэн ылыан сөп. Дьэ бу ханнык кинигэлэрий? Бу «Почему мы живем в морозилке» диэн Москваҕа буолбут дьаарбаҥкаҕа бириэмийэ ылбыт олус интэриэһинэй Саха сирин тымныытын туһунан дьиктилэрдээх оҕолорго аналлаах кинигэ. Уонна оттон билигин элбэх киһи дьахтар эрэ өттө буолбатах эр киһи өттө эмиэ бэйэтин этин-сиинин тупсарарга дьулуһар, ол онно туһалаах сүбэлэр бу Ариадна Винокурова «Идеальное тело от мечты к реальности» диэн кинигэ. А Анджелина Джоли «Почему живет Якутия» диэн. Ол бу Алексей Амбросьев Сиэн Мунду кылгас тэттик кэпсээннэрэ буолаллар. Бу манна дьэ ханнык Анджелина Джоли Саха сиригэр олорор эбитий диэн буолар. Аны билигин Инстаграмҥа фуд-блогердар диэн бааллар. Фуд-блогердар наһаа кырыһыабайдык хаартыска түһэрэ-түһэрэ ас астыыллар. Ол курдук дьэ манна араас элбэх биллиилээх фуд-блогердар рецептэрэ бааллар. Дьэ уонна Аҕа дойду сэриитин быйыл үбүлүөйэ буолбутунан ситимнээн биһиэхэ бу маннык олус интэриэһинэй оҕолорго аналлаах энциклопедия тахсыбыта. Манна дьэ араас сыыппаралар туох бу сэрии кэмигэр буолбутун туһунан оҕолорго аналлаахтык кылгастык үчүгэй баайдык суруллубут. Дьэ бу кинигэлэринэн сорудахтары толорон биоһун тыһыынчаны сүүйүөххэ сөп. Уонна бу бээтинсэҕэ уонна субуотаҕа, ол эбэтэр балаҕан ыйын 18-19 күнүгэр хас биирдии бичик маҕаһыыннарыгар, улуустарга, Дьокуускай куоракка атыылаһааччыларга барыларыгар бэлэх диэн аахсыйа буолар. Ханнык даҕаны сууммаҕа атыыласпыккыт иһин барыларыгар бэлэх. Ону таһынан Туймаада атыы-эргиэн киинигэр эмиэ дьаарбаҥка иккис этээскэ дьаарбаҥка буоларын биллэрэбит. Вилюяна, Вилюянаҕа Аха, Вилюянаҕа дьэ биһиги махтанабыт ити курдук киэҥ ис хоһоонноох, хабааннаах иһитиннэрииҥ иһин. Салгыы таһаарыылаах үлэни баҕарабыт, отто кырдьык даҕаны бу Бичик национальнай кинигэ кыһата үгүс элбэх кинигэни ити курдук күннэтэ эһиэхэ эрэ көрөөччүлэргэ Саха сирин олохтоохторугар аналлаах бу курдук туһалаах аахсыйаларга оттон үчүгэй кинигэ ааҕабын онно сахаччы сүүйүөхпүн сөп диэни биттэ. Оннук күннэтэ ити курдук бичик кинигэ кыһата үрдэх интириэһинэй, интириэһинэй, саҥаттан саҥаттан саҥа дии. Уонна олох тэҥҥэ хаамыытынан дии, ити темата олох араас-араас дии. Киһи өһө ханныгы баҕар талыан Онон хайатар даҕаны бичиккэ тиийдэххитинэ бэҕэ сөбүлүүр кинигэҕитин булуохпут диэн эрэнэбин. Салгы барабыт билигин биһиги сюжет көрүөхпүт Таатта улууһун Чычымаҕан олохтооҕо уус-уран тигиигэ өрөспүүбүлүкэ маастара Татьяна Васильевна Ефимова үһүс сылын Ытык Күөллээҕи Таатта литературнай художественнай музейы кытта ситимнээхтик үлэлэһэр. Кини музей тиэргэнигэр баар суруйааччылар дьиэлэригэр анаан орон таҥаһын бүтүннүү кэмпилигин тигэр эбит. Бу туһунан биһиги кэлэр сюжетка көрүөххэйиҥ. Бу дьоро түгэни сөбүлээн, бэл уот иччитэ үөрэн, тыс-тас тыаһаан сүргэбитин көтөҕөр. Көҥүл ылбыт дьон бастыҥ көстүүнү бэлэхтиир долгутуулаах түһүмэххэ киирэбит. Өрөһөлүү сааһыламмыт таҥас биир-биир сыымайданан дьиэ улам сандааран барар. Аан бастакынан көп да көп күөгэлдьигэс бэриинэ тэлгэнэр. Дьэ бу ороста ачахай элбэх түүлээх Маны бутук, той баата бутук инекен хомутан маннык туохтаан эргитэн урбата. Дьэ бу кэнниттэн аны тэллэх киэнэ кэлэр. Иньэ саҥна гиэнэ буолан тэллэҕэ халыҥ буолла матырыйаала. Саатын сөгө сылдьар наар бултуур-алтыыр дьахтар диэн истэн бараммын оло боростуой таҥас тигиэм дии санаабытым. Онтукам буоллаҕына Хата олоро бурдук сыымайдаан истэҕим аайы кини оҕо уруйааччыта буолан нарын намчы дууһата хайдах эрэ ол боростуой таҥаспар оччо эппиэттээбэт курдук санаа оноо киирэн истэ. Инньэ гынан буолла бу ыраас оҕо дууһатын курдук дууһалаах дьахтар хайаан даҕаны ыраас, сырдык, оруосабай дьүһүннээх буолуо диэммин оннук санааҕа киирэммин оччо мин кини таҥаһын утуйар таҥаһын оруосабай оруосабайа баһыйар гына оҥорор эбиппин диэн. Аны бу Николай Денисовичка буоллаҕына тас бу уорганын сабыытын хайдах гынарым буолла диэн оттон уопсайынан былыргы онно-манна сырыттахпына наар былыргы байкалай суорҕаннар эр дьоннор оронноро абыылаах буолар диэммин оннук суорҕаны көрдүү сатаан бистим даҕаны булбатым онтон биир киһи ээ чэ оронун сабыыта да суох буоллун оччоҕуна диэн бара хайда эрэ оннук санаалаах сытан бараммын сарсыарда эрдэ баҕайы уһугуннум уонна ээ суох хайдах ол оннук үчүгэй орон таҥаһа бүтүннүү тигэн илдьэн бараммын сабыыта суох буолуоҕай онтон арай оннук киһи саахыматынан хайаатахха эр киһиэхэ оннук оҥоһуллара дуу суоҕа дуу диэммин хайдах эрэ сомнение буоллаҕа дии оттон эр киһи буоллаҕа дии онто туран буоллаҕына ол сылдьаммын арай Михаил Сергеев Бүлүү улуустарына сылдьыбыта дии онно сылдьан буоллаҕына өйдөөбөппүн хайа дойдуга киирбитин арай киирэн көрдөрөн элэ ис баҕайы көрдөрөн аһардылар онно биир эр киһи ороно хайдах эрэ оттон оруобуна наһаа маннык геометрическай буолбатах мээлэ бурдук киллэһик арай сабыылаах эбит уонна оҕус оҕото биир хаптаҕай кыттыктаах ээ эр киһиэхэ да итинник буолуон сөп эбит оччоҕуна мин Николай Денисович оронун гиэнин маннык оҥорор эбиппин диэммин бу таҥас сакаастаабын маннык маннык дьүһүннээх аҕала охсон түргэнник диэммин ыыта охсон диэммин ыллаттардым онтугам оруобуна боруоста баҕам хоту оруобуна дьүһүннэрэ барыта көһүннүлэр баай дьоннорго төрүттээхтэр хаппырыыс соҕустар сразу хара маҥнайгыттан ыллын даҕаны быстан даҕаны үүтүн устун табыллыбат ханан эрэ эриллэр, ханан эрэ мунньуллар, ханан эрэ табыллар, ханан эрэ табыллыбат. Бу сабыыны хаста даҕаны көтөрө-көтөрөбүн хос-хос тиктим. Оннук хотя син биир-биир илиилээххин, биир иистээххин, биир харахтааххын, ону оруобуна көрөн тураҥҥын манна бурдук сөп буолуо диэҥҥин быспытын табыллыбат курдук буолан үстэ көтүрэммин бу сабыытын тиктим. Онон Ньосуруйаптар наһаа боростуой дьоннор буолбатахтар эбит диэн санааҕа кэлэн турабын. Мин бэйэм нэһилиэгим дьонноро эр дьоннор кытта толооҥҥо кустарын түүтүн үргүүр-гүүлэр, дьааһыкка, куулга хаалы-хаалылар быйыл сайыны быһа тастылар. Боруостан туган бу түөрт суорҕан, биэс улахан сыттык, ити биир боруоста улахан киһи күөлэһийэр бэриинэтин оҥорон аҕаллым. Онон мин дьонум нэһилиэгим эр дьонноругар, дьахталларыгар просто барыларыгар наһаа улахан махталлаахпын. Ити курдук Таатта улууһун Чычымаҕын олохтооҕо уус-уран тигигэ республика маастара Татьяна Васильевна Ефимова биһиэхэ бу курдук бүгүн ассырда үрдээх интиһинэй Ити курдук Татьяна Васильевна олох уран тарбахтаах талба талааннаах иистэнньэҥ эбит уонна хайдар маннык көрөн туран били туох курдук үйэ били массыына табаарбыт били эргитэр диэ оннук курдук хайдары мин көрдүм уонна урукку кэм үйэтигэр биһиги киирэн билигин ол халгыннан ол тыынынан хайдара тыыммыт курдук сананныбыт дии онон биһиги махтанабыт киниэхэ курдук биһиэхэ урукку кэм үйэтин историятын дьиҥ чахчытын биһиэхэ бу курдук биллэрэригэр оннук киниэхэ уһун үйэни баҕарабыт Биһиэхэ бүгүн WhatsApp-пытын дьэ арыйыаххайыҥ. Ол курдук истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһиэхэ тугу кэпсииллэр суруйаллар. Дорооболорун күһүҥҥү туманнаах саҥа күнүнэн Уус Алдан бээрийэтиттэн эҕэрдэ диэбиттэр. Дорооболоспуттар. Үтүө күнү баҕараллар. Дьэ курдук эһиги WhatsApp илдьиттэргитин ыыта туруоххутун сөп. Күндү кэргэммин Галина Арсентьевна Бегишеваны наһаа-наһаа таптыыбын диэн биһиэхэ Дима диэн көрөөччүбүт бу курдук бэйэтин сүрэҕин аҥаарыгар, олоҕун аргыһыгар тапталыгар билинэр бу курдук ыытын. Ол курдук Галина истэрip буоларгын эйигин Дима наһаа күүскэ таптыыр эбит. Уонна мин ыйытыам этэ, биһигини билигин ханнык улуус нэһилиэк тыа сири көрөрүй баһаалыстыбанна бэлиэтэниэххэйиҥ, кырдьык даҕаны билэргэ олус интэриэһинэй, хуруйаарыҥ, хайатар даҕыахпыт. Биһи салгы барабыт. Биһиэхэ билигин скайпынан быһа холбону барар. Ол курдук? Дьэ ол курдук сахалыы саҥа YouTube канала каналын биэриитэ таҕыста. Билиҥҥи үйэҕиттэн этэбит биһиги социальнай бары ситиминэн көрө, маны сылдьабыт дии. Онуоха дьэ бу саха тылынан диэн сөп. Үүммүт үөрэх дьылынан төрөппүттэргэ, ыччакка, өбүгэ өрүт төрүт билиитин, үгэһин, норуот үөрэҕин кэпсиир саҥа Саха суола диэн сахалыы YouTube канал баар буолла. Билигин биһиэхэ бу бырайыак Ил Дархан гранын өйөбүлүнэн тахсар эбит. Онно салгыы туох сыаллаах-соруктаах кинилэр үлэлии-хамсыы олороллорун уонна бу ис хоһоонун туһунан биһиэхэ тыл билимин хандьыдаата Ангелина Кузьмина быһа сибээскэ тахсар. Үтүө хасырдан, Ангелина. Үтүө хасырданнан. Это бу бырайыак туһунан кэпсиир буоллахха, бу төрөөбүт норуоппут төрүт үгэһин, култууратын, дьарыгын, сиэрин-туомун кэпсиир маннык уопсастыбаннай бырайыагы саҕалаатыбыт. Бырайыак быһыытынан биһиги өссө Саха суола диэн сайт арыйыахпыт. Бу сайтпыт бу күннэргэ үлэлээн саҕалыаҕа. Уонна алтынньы 17 күнүгэр ыччакка аналлаах бу төрөөбүт норуоппут баайын, барҕа баайын, духуобунай өйүн-санаатын хайдах кэлэр көлүөнэлэргэ тириэрдэбит уонна хайдах бу саҥа кэм буоларын быһыытынан саҥа технологияларга хайдах кииллэрэбит, хайдах тарҕатабыт, ону бу биһиги норуоппут үйэлэртэн үйэлэргэ кэлбит баайын өйүн-санаатын бу ыспат, тохпот, ол каноннарынан барар били научнай научнай өттүнэн өрүтүн эмиэ үөрэттэн чинчийээччилэри кытары бииргэ маннык улахан бырайыагы хаҕалаатыбыт. Онон бу ЮНЕСКО ааҕарынан күн аайы бу үс тыл сүтэн иһэр диэн ааҕыллар. Онон буолла биһиги бу саха омуга тылбытын-өспүтүн, култуурабытын, үгэспитин, иһэрбитин-туоммутун бу ыччат билиэхтээх. Ыччат билигин аныгы тэтиминэн наһаа түргэнник бу сайдан иһэр олохпут. Ону бу ыччакка тириэрдэр курдук хайдах гынан биһиги маны оҥоруохпутун сөбүй диэн толкуйдааммыт бу маннык бырайыагы хаҕалаатыбыт. Онтон бу оҕолор уонна төрөппүттэр бу маны бу Саха суола YouTube каналы көрөллөрүгэр уонна учууталлар уруоктарыгар да туһаналларыгар туһалаах буолуо этэ. Бу бастакы биэриибит таҕыста, онтон аныгыскы биэриилэрбит тахсан иһиэхтэрэ. Бу манна остуоруйабытын, төрүт дьарыкпытын, уустарбытын ити курдук сырдатан иһиэхтээхпит. Ангелина, Уонна бу биэрии тутула хайдаҕый төрөппүккэ, ыччакка туһуламмыт биэриигэ ордук болҕомтону туохха уураҕытый? Ордук бу ыччат хайдах бу оҥоһулларын холобур ас астааһын да буоллун төрүт астарбыт ааттара кытта умнуллан эрэллэр дии бу аһы хайдах астанарый былыр хайдах бу таҥас хайдах тигиллэр этэй диэн көрдөрөн барыта көрдөрөн били оҥорон ону көрдөрүөхтээхпит холобур сиэр-туом булчут бултаан кэллэҕинэ хайдах көрсөллөр этэй диэн эбэтэр урут били дьахтар дьахтарга наһаа бу төрөөрү сылдьар дьахтарга наһаа харыстабыллаах сыһыан баар этэ бу оҕо төрөөтөҕүнэ хайдах сиэри-туому толороллор этэй диэн айыыһыты атаарыы сиэрин-туомун маннык оонньоон көрдөрүөхтээхпит хайдах ол барар этэй диэн хайдах оҥоһуллар этэй диэн бу үөрэтэр сыаллаах оруктаах биэриилэр буолаллар онон буоллаҕына ыччакка бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сахабыт да дьонугар уонна бу саха сирин үөрэтэр дьоҥҥо эмиэ туһалаах буолуо этэ. Сөп, олус үчүгэй. Дьэрэ, Ангелина, ону тэҥэ Ону тэҥэ бу чинчийэр, сырдатар кинигэлэр тустарынан сайт эмиэ тахсыахтаах дии. Ол туһунан эмиэ кэпсиигин да. Кинигэлэр. Аха, бу бырайыак быһыытынан өссө сырдатар чинчийэр кинигэ тахсыахтаах монография уонна уус-уран кинигэлэр тахсыахтаахтар. Аны туран Саха уола диэн сайт эмиэ тахсыахтаах. Бу сайта эмиэ оҕону иитиигэ хайдах ыал үбэтэ, холобур, наһаа үчүгдүк оҕолорун сахалыы иитэр саха үгэһин сиэрин-туомун тутуһар ыаллар уопуттарын үллэстэр ыстатыйалар тахсыахтара уонна учууталлар бу саха тылын учууталлара даҕаны уонна сахалыы сиэри-туому билэр чинчийээччилэр, ону чинчийэр дьоннор билиилэрин бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр сыаллаах сайт үлэлиэҕэ. Онон буола Саха уола диэн ити Google-га суруйдаххытына көстөн кэлэр. Ити YouTube канал даҕаны сайт даҕаны аатын биир гынныбыт булалларыгар түргэн буоллун диэммит. Онон учууталлар уруоктарыгар билигин барыта уустук кэм кэллэ, ону ол гынан баран техника сүрдээҕин сайынна. Онон бу уруокка даҕаны туһанарга сүрдээх туһалаах, наһаа туһалаах буолуо этэ. Ангелина. Эйиэхэ биһи махтанабыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ бу саха өркөн өйүн барҕа баайын сырдатар бырайыак туһунан биһиэхэ тыл билимин хандьыдаата Ангелина биһиэхэ иһитиннэрдэ. Ангелина Кузьмина, эйиэхэ биһи махтанабыт. Бу бырайыак инникилээх буоллун, өссө даҕаны бу этэргыллыы толкуйдаабыт толкуйгут. Сөп, онно Ангелина өссө биир манна көрөөччүбүт баҕа санаатын тиэрдибит, онно эмиэ учуоттаарыҥ. Саҥа бырайыакка элбэхтик эдэрдэри кытыннарыахха наада дииллэр уонна кинилэр интэриэстэрин тардыахха, оччоҕо биһиги симэлийиэхпит суоҕа диэн биһиги көрөөччүбүт баҕа санаатын тиэрдэр. Оннук, этэҥҥэ буолууну көрсүөххэ диэри. Проекпыт өрүтүнү көрдөрүөхтээхпит, ыччат кыттыылаах буолуохтаах. Олус үчүгэй, көрсүөххэ диэри, Ангелина. Барыйыккыт үтүө саҕалааһыннаах буоларгар баҕарабыт, элбэх көрөөччүлээх буоллун. Ол курдук сахалыы YouTube канала арылынна. Оны оттон биһи эмэннин бука бары бэрке диэн иһиттибит. Олох суола диэн ааттаах саҥа сахалыы YouTube канала. Онон дьэ бассабылаах төрөппүттэр. Тутатына киирэмин көрдүм. Буларга хүрдээх худургу олох суола диэн булуҥ. Салгы билигин биһиги карака рекламнай тохтобулга барабыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Ыраатымаҥ, тэйимэҥ, биһигини бииргэ олуҥ. Илитергетин ыыталыы туруҥ 8 9 64 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Дьэ, WhatsApp-тар киирэллэр. Кытаатыҥ. Биһигинни бииргэ бол. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ үтүө саҥа үүммүт күнүнэн, күһүҥҥү хасыырданан эҕэрдэ олохтун Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн хасыырда Бу хасыырда эһигини кытта Амор Итиэннэ Ньургуяна Батуева барбыт. Аха, бука барыгытыгар үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьаргытыгар баҕарабыт, куруутун даҕаны санаабыккыт, сатанан истин, куруутун сырдык санаалаах сылдьыҥ, уонна барыта этэҥҥэ буоларыгар баҕарабыт. Оннук. Саҥа үүммүт күҥҥэ биһиги маҥнай тугу билэбитий, көрөбүтүй, кэтиибитий? Биһиги буоларын курдук күн-дьыл туругун туһунан билсэбит. Күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн хасыр далта чааска киин улуустарга 2-5 күнүһүн 13-14, илин эҥэр улуустаргар хасырда 3-5 күнүһүн 12-13, соҕуруу улуустарга хасырда 3-8 күнүһүн 8-11, Бүлүү бөлөх улуустарыгар хасырда 3-8 күнүһүн 14-16, Өлүөнэ алын тардыытынан күнүһүн хасырда 3, күнүһүн 11, арҕаа улуустарыгар хасырда 3-7, күнүһүн 15-16, Халыма Индигир улуустарыгар хасырда 2-6, күнүһүн 5-7, Дьааҥы улуустарыгар хасырда 5, күнүһүн 9, Хотугу арҕаа улуустарыгар хасырда 7, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар Дьокуускайга 6 чааска 3 градус сылаас этэ, салгын баттааҕына 752 миллиметргэ, күн устата куораппытыгар хотугу уларҕаттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыал үүрүөҕэ, күнүһүн 14-16 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит бу сарсыарда иһитиннэрэллэр. Көмүс дуйунан бүрүммүт күлүмнэс күннээх күһүҥҥү сылаас ылааҥы күннэринэн өссө төгүл итии истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу хасырда биһиги тэттик сонуннарга киирэбит. Ол курдук саха киинэтэ кинотаврга киирсэр. Дмитрий Давид, Давыдов устубут Пугало диэн сахалыы этно-драма киинэтин кинотавр Арассыыйатааҕы киинэбэстибээлин сүрүн күрэҕэр көрдөрдүлэр. Ол курдук киинэ сценарийын режиссера Дмитрий Давыдов 2018 сыллаахха суруйбута. Оттон киинэни былырыын алтынньы бүтүүтүгэр Амма улууһугар устубуттара. Кинотаврга толору метражтаах киинэлэр күрэхтэригэр уопсайа 78 сайаапка киирбититтэн саамай бастыҥ 13 киинэни талбыттар. Сүрүн күрэххэ уопсайа 9 наҕараада көрүллэр. Ол иһигэр оператордарга, сценаристарга уонна композитордарга аналлаах. Кыайыылаахтары балаҕан ыйын 16 күнүгэр быһаарыахтара Пугало киинэҕэ олохтоох отоһут, эмчит дьахтар туһунан кэпсэнэр. Салгыы хонуннары ааҕабыт. Соҕуруу Сахалин куоратыгар баар Тихоокеанскай уулусса олохтоохторо чалбах мустар куһаҕан туруктаах суолун куорат мэриятыгар оҥорун диэн көрдөспүттэрэ сирбэ 5 сыл буолбутунан сибээстээн Инстаграмҥа чалбахха анаан анал сирэй арыйдылар. Аҕыйах хонук иһигэр чалбах 11 тыһыынчаттан тахса сурутааччыланна. Бу маннык киэҥ акция кэнниттэн куорат дьаһалтата куһаҕан суолу тутатына болҕомтоҕо ылан, оҥорон саҥа асфальт бу суолга уурда. Сөп. Бу соторутааҕыта биир биллэр массыына атыылыыр сайта опрос оҥордо. Саха сиригэр дьон ордук ханнык массыынаны атыылаһарын уонна атыылыырын ылан сүүрдэрин. Ол опрос түмүгүнэн 2015 сылтан 2020 сылга диэри кэтээн көрбүттэринэн бастакыннан Toyota Vitz, иккиһинэн Fielder, үсүһүнэн Allion, төрдүһүнэн Premio, бэсиһинэн Ipsum ааттаннылар. Ордук бу массыыналары дьон атыылаһар уонна атыылыыр сүүрдэр эбиттэр. Оннук. Америка холбоһуктаах штаттарын олохтоох дизайнера дьиэтигэр таах олорбокко электроннай аныгылыы масканы оҥорон айан таһаарда. Бу масканы устубакка эрэ дьону кытта кэпсэттэххэ, үөрэрин-хомойорун, айаххын атарын-сабарын смайликтарынан ойууланар. Кырдьык даҕаны үрдээх, интэриэһинэй саҥа толкуйун иһин бу эдэр талааннаах дизайнерга махтаныаххайыҥ. Биһиги тэттик хонуннарбыт бу манан түмүктэнэллэр. Болҕомтоотун эһиэхэ биһиги махтанабыт. Билигин биһиэхэ сюжет барар. Билигин дьэ ото бу балаҕан ыйын устата биһиги ханаалбыт нөҥүө атырдьах айыныгар ыытыллыбыт балаҕан күрэҕэр кыттыбыт Дьокуускай куорат олохтоохторо Александра, Семен Платоновтарга биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Билигин салгыы ол сюжеты көрүөххэ. Көрүөххэйиҥ. Александра уонна Семен Платоновтар балаҕаннарын тэлгэһэлэригэр биир сыл анараа өттүгэр туттубуттар. Кинилэр өр кэмҥэ иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааларын толорон Александра Власьевна бырааттара Томпо улууһун хоһуун уолаттара өрөтөр гыннарбакка уус илиилэринэн тутан-хабан биир сайын иһигэр бүтэрбиттэр. Онон Платынаптар дьиэ кэргэн бииргэ олорбуттара үбүлүөйдээх 45 сылларын балаҕаннарыгар билиэтээбиттэр. Дьэ, манна бу балаҕан тутуутугар кэргэним баҕа санаатынан кини тугунан дьэ маннык балаҕаннаах ыалы буолан баран балаҕаннаныахпытын наада диэн этии киллэрэн онтон аҕалаан дьэ бу балаҕаны оҥорорго былааннаммыппыт. Ону буоллаана маһын буоллаана оттоку быраата буолла. Кэрдэн антах дойдутугар кэргэним бэйэтэ Кириэс Хадьаайы Томпо оройуона. Онно кэрдэн бэлэмнээн биһиэхэ чэ көмөлөһөн балаҕан маһын бэлэмниэм диэн онно бэлэмнээбитэ. Тутуутун буоллаана барытын бэйэбит аймахтарбыт, бэйэбит оҕолорбут туттулар. Улахан уолум уонна күтүөтүм уонна бу кэргэним племяннига баар этэ. Олор көмөлөөннөр наар үлэлии сылдьаннар, наар өрөбүлтэн өрөбүлгэ, убатаар өрөбүлгэ сылдьаннар хайын устата барытын тутан бүтэрдилэр. Хайын абаранныбыт ээ, хөрүүн маҕай эбит. Бу куйаас күннэр дьыллар буолбуттара наар манна утуйарыттыбыт. Дьиэҕэ итии, манна хайынын олох постоянно утуйан абаранныбыт олох. Халгына да үчүгэйэ, туга хөрүүнэ иинэ үчүгэйэ сүрдээх. Балаҕан ис миэбэлин кэпсээтэххэ, күтүө туллара биир да тимир тоһоҕото суох долбуурдары, түннүк карниһын оҥорбута киһи болҕомтотун тардаллар. Ону кытта мас үс атахтаах остуол, олоппостор, наара олоннор саха балаҕанын сүрүн миэбэлинэн буолаллар. Балаҕан иһэ кылынан, сиэлинэн, туоһунан оҥоһуктарынан баай. Ону кытта манна алтан иһит хомуос эгэлгэтэ, өбүгэлэртэн кэлбит өйдөбүнньүк мал-сал дьиэни толороллор. Холобур, бу үрүҥ көмүс ньуоска, бииккэ уонна бу сундуук ыал аҕатын Семен Семенович төрүттэрин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Наахара нэһилиэгин Былатынаптар аймах хаалларбыт күндү маллара буолар. Бу балаҕаҥҥа наһаам сирэр этим уруккуттан, балаҕан туттарга. Онно буолла кэнники бу куоракка олорбуппут иһин ыраатта, 25 сыл буолла. Онтон кэнники WhatsApp үйэтигэр хаҕаламмытыгар биһи манна Кыл Сел Тос диэн группалаахпыт. Ол группаҕа сүүстэн таха киһи бар көрдө. Ону бары сахалыы тыыннаах, бары сахалыы иэйиилээх дьоннор мустан сылдьабыт. Олор да кинилэр да көхтөрө оруоллара киирбитэ буолуо миэхэ сахалыы тыын. Саамай балаҕан иһин киэргэтээччинэн, силигин ситэрээччинэн ойуулаах мандардаах туос көбүөр буолар. Бу балаҕаммар саамай туох күндү бэлэҕим бу подруга Чурапчы Мугудайыгар олоро Захарова Катя диэн олох оҕом кэлэһэ подругалаахпын. Эдэр баай кыыс. Кини норуот маастара. Ол кини оҥорбут бэлэҕэ бу турар. Балаҕамма киирэрбэр. Моҕой ураһа испэ көбүөрэ диэн буолар. Ону ити бу үчүгэй баайтык мындыр баайтык наһаа аккуратнайдык тигэн бу маны тикпитин миэхэ бэлэхтээбит. Балаҕаны туттуоҕуттан Александра Власьевна былыргы олоҥхо туһунан кинигэлэри кэллиэксийэлээн саҕалаабыт. Билигин кини илиитигэр ааспыт үйэ сэдэх кинигэлэрэ харалла сыталлар. Бу күн биһиги көмүлүөк оһох аттыгар сахалыы аһы аһаан, кырдьык да төрүт былыргы үгэһи, сиэри-туому тутан олорор саха ыала күн-түүн үксүү турар эбит диэн итэҕэйдибит. Саха балаҕанын суолтата күн ахсын күүһүрэн иһэр диэн улахан эрэллээх тарҕастыбыт. Аня Васильева, Андрей Секритов. Саҥа күн, Дьокуускай. Мактаныаххайыҥ, ити курдук биһиэхэ биир идэлээхтэрбит үчүгэй баа сюжет күннэтэ биэрэн эпиирбитин киэргэтэллэригэр биһиги эпиирбит салҕанар, биһиэхэ билигин Биһиэхэ билигин балаҕан ыйын уон ахсыс күнүгэр Олоҥхо театрын театра дьэ саҥа сезону бэлэмнээн арыйаары турар. Онуоха дьэ бу аһаҕас халлаан анныгар бастакы кинилэр толорууларын, испиктээхтэрин бэлэмнии сылдьаллар. Онуоха дьэ Онуоха биһи билигин Олоҥхо аһаҕас халлааҥҥа диэн кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Биһиэхэ бу Олоҥхо театрын саҥа сезонун, бу буолары турар спектакль туһунан биһиэхэ кэпсии-ипси театр толорооччу дириэктэри Мария Турантаева кэлли. Үтүө сырда. Үтүө сырдан. Бэрэ Марияттан бастатан туран бу пандемиянан сибээстээн бу дьон-сэргэ тыыннаах толорууну иин көрбөтөҕө ыраатта, олус диэн суохтаабыт буолуохтаахтар. Ону тэҥэ эһиги бэйэҕит эмиэ артыыстар сыанаҕа толороргутун эмиэ бука диэн суохтаабыт буолуохтааххыт дьэ. Оннук бөө хылаҥ арааста упсайынан театрдар уонна упсайынан концертнай тэрилтэлэр бараха буллубуттара. Онон биһиэхэ олус ыарахан ыараханнык ааста бу хылаҥ ара диэн тиэханада. Онно то олорон тыһин бу саҥа үйэ кэминэн интернет ситиминэн игин хин тэрээһиннэри оҥоро сатаатыбыт. Ол эрэн туохха даҕаны тэҥнэспэт тыыннаах толоруу, көрөөччүнү кытары алтыһыы уонна оттон били көрөөччүгэ тыыннаах көрөөччүгэ онньооһун туохха да тэҥнэспэт. Ол иһин биһиги уон ахсыс чыһыланы балаҕан ыйын ахсыс күн олус күүтэбит. Уонна оттон онно бэйэбит сезоммутун айымньылаах үлэбит уон үһүс кэрдиис кэмин арыйыахтаахпыт. Бу маннык толкуйба хас халлааҥҥа көрөөччүлэрбитин түмэн маннык курдук туруору көрдөрөммүт саҕалыахха диэн толкуй хаһан кэлбитэ уонна хайдах кэлбитэ? Биһи дьиҥ-дьиҥэр бу маннык аһаҕас эфирга аһаҕас халлааҥҥа онньооһуну оҥорбуппут ыраатта. Дьиҥэр урут сезоммутун хабар чааһыгар туттааччыбыт. Онтон быйыл ити норуоттар доҕордоһууларын кииннэригэр көһөн көһөн тиийдэхпит. Былырын кыһын көсүппүт, но быйыл сезоммутун онно арыйдахпыт. Уонна быйыл бу үһүс эми сезоммутун онно арыйарбытыгар хайдара табыгастаах паа буолуох курдук диэн ити аттытыгар баар тиэргэҥҥэ баар кирилиэстэрэ аттыгар баар ити туга үүнээйилэрэ им баар буолан хайдара үчүгэйдик көстөр эбит. Ол иһин уусуран туохха сүбэ мунньаарын диэн баар сыппыт. Биһи ол эһиги быт бу хаарыскаларгытын көрдөрө турабыт ол бу бэлэмнэнии түгэниттэн ди. Ити бэлэмнэнии түгэниттэн. Бу туһунан баһаста кэпсээтэххинэ. Бу маны биһи быһайын быһаарсыыппыт, быһайын токуйдааппыт, упска барыахпыт иннигэр. Даара күһүн өрө көтөҕүлүүлээхтик арыллар курдук. Онтон биллэр, биллэр, биллэн турар Роспотребнадзор даҕаны бу сыанан улахан дьаҥ түһэн киһи аймах театрга сылдьарын ыарҕаты диэн санааммыт аһаҕас халлааҥҥа арыйыахха диэн санаан ылбыппыт. Онуттан бу хайыҥҥыттан үлэлэһэммит, көҥүл ыламмыт ити итиннэ ойуурга быһаарыммыппыт. Онно улахан спектаклы толору көрдөрбөккөбүт эрээри биһи үс спектакльтэн быһа тардан көрдөрүөхтээхпит. Аха, уопсайа бөһ оннун курдук буолуохтаах. Чаас курдук. Аха, оннук курдук. Онно Ол Үстетен үстен холобура ханнык спектакль? Оттон бастатан туран Эллэй Боотур, Алтан Сарын айымньытынан, онтон иккис Улуу Кудаҥса, уонна оттон үһүс Өксөкүлээх киниэр кэлбиппитин эһэбэстэн ойуун түлүттэн быһатарды. Онон көрөөччүлэргэ механабар интэриэһинэй буолуо. Аны били техническэй өттүнэн дии ньүргэн холобура аҕас халлааҥҥа кэллэххинэ тыас уус өттө холобура ыраах турар киһиэхэ иһиллиэ буолуо. Ити уустук оҕус. Олорон отто хин ол ол техническэй хайысха өттүтүн хин быһаардыбыт. Онтон мин бар көрөччү дьиэһиэр көрбүтүө даҕаны, таска көрбүтэ даҕаны холобул ханнык сүүттэри хуохтах. Дьэ, олус үчүгэй. Оттон инники инник аһаас халлааҥҥа эмиэ ыытан турардаахпыт диэтиҥ дии. Аһай, ол инньэр биһиги Саха театрыгар олорбуппут. Саха театрга биһи улаханнык махтанабыт. Тойтаха биһитини 12 сыл быһа үчүгэй баайдык оҕолорун курдук илдьэ сылдьаннар, иитэн таһаараннар биһитини туспа театр оҥорон таһаарбыттар тахадар астынабыт. Онон кини ити Ойуунскай болуста бар дии. Ол онно онньооччубут. Онно аан бастакы онньообут спектакльбит Куруба ханах кулун кулустуур этэ. Ол Тимофеев Теплоухов олоҥхото. Ол ону таһааран онньооппут хайдара интэриэһинэй баайта. Онно дьон бары бэйэтэ эмиэ аһаҕас халлааҥҥа буолан бэйэлэрэ кэлэллэр. Ааһан иһээччилэр кытта кэлэн Оннук курдук аха. Тохтооннор кэлэннэр ылымбыттара. Хайдара туох курдук ти былыргы кэм курдук ти былыргы кэм биле алаас алааһынан ким баҕалаах киирэн биле истэн сэҥээрин Оннук курдук аха. сөп диэби курдук ти. Билигин ута алааспытары уларыйда. Олин ол хаҥа алааспытыгар тиийэммит эми онньуктахпыт. Биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит интириэһиргииллэр бу аһаҕас халлаан анныгар буолар диэтибит онно биһи кэлэн хайдах көрүөхпүтүй бу көрөөччүлэргэ хайдах условия тэрилли? Биһи көрөөччүлэргэ олорор миэстэ бэлэмниибит. Оттон билиҥҥи кэм ирдэбилинэн балтараа метрэ арыттах. Уонна оттон холор олоппостору уруохтаахпыт, бехон олоппос ууруллуохтаах көҥүл быһыытынан. Оннотон хин онно турар биле олорорго турарга көрөргө тун бехон диэн наһаа буолбатах. Ол иһин хин турарын да көрөхтөрүн хөп холобур. Тун кэлэн ааһын киирэн иһэннэр диэби курдук. Ну бээлэрэ анаа минэн кэлэн кэлбит дьоннорго олоппостор барда бар буолуохтара. Аҕа маастаах, оргу аҕа маастаах дьоҥҥо дии. Оннук, оннук аха. Олорон эрдэ кэлэн олорбокко эрэ туран биэрэн миэстэни бэйэ-бэйэни бастаан сыһыаннастахха. Оннуттан дьон эргэ кэлэригэр билиҥҥи кэмирдэбилинэн эмиэ харысханар маасканы, онно беччээкини инкетен кэллэхтеринэ бэт буолуо этэ. Нее диэн ыҥырабыт. Аха, не диэн ыҥырабыт. Сөп, олус үчүгэй. Оттон өссө бу саҥа сезоҥҥа туох былааннар баалларый, ханнык туруорулар туруохтарай? Биһи бу олус күүстээх аналаахтык үлэлээн хаҕалаатыбыт. Тойтаха алтынньыга бастакы это бу ыһыллааҕы биир премьерный спектакль бит бастакы таһаҕаланар. Алтынньыга кулан Кулан Кыртай диэн олоҥхон таһаарыахтаахпыт. Зоя Гаврильевна Попова уонна Никандр Прокопьевич Тимофеев толорулар оҥоһууларыгар. Онто ол айымньы олус интэриэһинэй. Хүтэ сылдьыбыт айымньы чубааты кити хөргүтэннэр оҥордулар. Никандр Прокопьевич Тимофеев олус саастаах киһи. Онон кини бэйэтэ олоҥхо толорооччуйун, оҕолоро уонна олоҥхоҕо уһуйааччы үөрэтээччи. Ол иһин кини хайдах эрэ үчүгэй баай айымньыны бэлэмнээтэ. Онтон буоллаҕына хэтинниигэ олоҥхо декадата буолар. Ол олоҥхо декадатын чэрчитинэн биһиги режиссербут Степан Ильинична Борисова туруорутугар «Кыз Дебилиэни» көрөбүт. Эмиэ хаҥа спектакль. Ону «Кыз Дебилиэ» быйыл хүрбэ сылын туолар, бастакы спектакль турбутуттан. Ону холобура Степан Ильинична хүрбэ сылын түтүгэр бэйэтэ «Кыз Дебилиэни» онньообут буолла кини билигин туруорааччы режиссер быһыытынан. Онон эдэр ыччакка, оннуттан үөрэппит оҕолоругар били алгыы утум быстыбатын курдук тириэрдэн спектакль таххыахтаах. Онтон ахсынньыга бу хайын биһиги олоҥхо ыһыаҕын тыарахтаах дибит Өлүөхүмэҕэ. Ол онно биһи биир спектаклы бэлэмнээбиппит, ол спектакльбитин хитэрэн оҥоруохтаахпыт. Шараборин Кумаров диэн эмиэ адьаһадаал улахан олоҥхоһут баар этэ. Кини эмиэ юбилейдай ыла быйыл. Онно быллаана ол кини айымньытынан улуу дарын олоҥхонто таһаарыахтаахпыт ахсынньыга. Онно Андрей Исаевич Борисов бэйэтэ туруоруохтаах. Бу истээчилэрбит ыйытыктарыгар киирдэххэ, киириитэ көҥүл да дииллэр, Киириитэ көҥүл. То биһиги таһырдьа онньур буоламмыт уонна уопсайынан алта ый быһа көрөөччүлэрбитин хуохтаатахпыт дии. Ол иһин дьоннору босхо ыҥырабыт. Киириитэ көҥүл, онно кэлэҥҥит ыалдьыттаан көрүҥ эргэ. Сөп. Аны туран бу Ньурган аҕа тиэтэрэ. Олоҥхо театрын спектаклыгар төһө дьон төһө сылдьарый, төһө гастролугутуй диэн ыйыталлар. Олоҥхо театрын спектакльлэрэ олоҥхо буолан баран муннаах оҕус буолар. Биһи баара уоҕу уунүс эрэ хастаах тэлтэбит. Уунүс сааспытын хаҥа толлубут, туолан эрэбит. Уунүс билкэрдискэмитин эрэ буолахпыт. Ол да буоллар билигин бэйэбит кэккэ көрөөччүлэннибит. Биһи испиктээкиллэрбитин бу хаҥа буолар испиктээкиллэрин сыһа дьонор көрөр дьонор бар буоллулар. Оннотон аан маҥнай холобур гастролга им барарбытыгар отой аҕыйах киһи сылдьар буоллаҕына, сылтан сыл ахсын аайы отой элбээн иһэллэр. Оннотон көрөөччүлэр элбээн иһэллэр уонна хайдара интэриэстэрэ олус улаатан иһэр. Оттон били туох быһылаах бэйэтэ даҕаны олоҥхо бэйэтэ да тардар даҕаны, оннотон били на генном уровне диэн нууччалыы эттэххэ баар дии. Онон даҕаны тардар быһылаах, ол иһин дьон эргэ эргил буолла. Мен маннык бэлиэтии көрбүтүм. Холобура, ити таксинан айаннаан иһэммит, холобура, ыраах айаҥҥа барар суоппардар буоллун, ити уһун айаҥҥа дьоҥҥо наан олоҥхо инниһитэрэллэр эбит. Оннук буолуу эһиги туох Ити наһаа үчүгэй хуол. Итинниги биһиэми истииппит, уну олус сэргии истииппит. Холо дьоннор бэйэлэрэ баҕа санааларынан, ону холор такси сидилээх дьоннор хуоппардар им бэйэлэрэ истэллэрэ холор олус үчүгэй. Олор олоҥхо киһини кэрэҕэ уонна сырдыкка эрэ үөрэтэр. Оннуттан наар онно үчүгэйинэн бүтэр олоҥхо. Онон буолна хайдара киһи миһанаабара хас биирдии хаха киһитэ хас биирдии хаха иһирин олохтооҕо билиэхтээх. Билигин хаха тылынан эрэ буолбакка араас омук тылларынан бартан тылбастанар дии олоҥхо. Ол иһин ону хайдара ааҕаллара үчүгэй буолуо этэ. Уонна олоҥхо бу биһиэнэ хахалар эрэ кэннэрэ диэн буолбатах. Бүтүн аан дойду кини бу. Ону биһиэхэ ити ЮНЕСКО бигэргэтэн турар дии 2005 сыллаах. Били аан дойду туга диэн уопсайынан баайа, чыпчаала, баайа дуола диэн. Ону бу урут мин баллаана оҕолору идже икки бу бырааппын уонна балтыбын идже олоҥхо туруорутугар бараһыдьыыппыт оҕолорго аналлаахсы. Ону балаана наһаа уопсайынан били зал иһэ тобус толору оҕолор этэ араас саастаах оҕолор ону мин эмиэ били бастыгын кыдьааһыным буолла дьэ оҕо оҕолорго аналлаах туруоругуну оҕолор олох биир тыынна олох хаҥата суох наһаа үчүгэй харахтар олох чаҕалайан олорор били охсуһаллар били сюжеты түргэн маа олох уларый турар этэ олох били мас маннык хамсыыра абааһы били маннык сиирэ охсуһара этиһэрэ кыланара ин олох наһаа үчүгэй ылыннарылаах баайта уонна оҕолор олох наһаа үчүгэй олох ылыналлар эбит диэн мин бэйэбэр бэлиэтээбитим уонна оҕолорго аналлаах инник туруоруу баар буолуо дуу диэн. Баллар оҕолор хаамы иһэрдээх уонна хаамы үчүгэй көрөөччүлэр. Кинилэр күлэн үөрэн тэҥҥэ онньоһол олороллор. Оннуттан кинилэр киһи хайдах талбынныыр кыаһуох, онон кинилэр били ылынааһыннара барыта дьиҥнээх. Ону биһиэхэ олоҥхо олоҥхо театрыгар оҕолорго анаан туруорулар баллар. Холобур онно тиннээтэххэ биһиги бэйэбит олоҥхоһуппут Валентин Гаврильевич Исаков олоҥхотунан Эрбэхчэй Бэргэн диэн баар. Ол Эрбэхчэй Бэргэммит хэттэ хаттыгастаах холобур. Кукольный спектакль да буолбута холобур семейный даҕаны дьиэ кэргэн даҕаны көрөр спектакль буолан таххыбыта, кинигэ да буолан таххыбыта холобур. Оннук курдук оны өссө ким тугунан бэйэтэ били тыыннаах толорунан даҕаны толоруллубута холобур. Араас биһи сүрүннээн олоҥхону кукуланан биэрэ сатыыбыт оҕолорго. Интэриэһинэй буолун дии. Оҕо ордук кырдьык көрөн ылынар буоллаа. Оннук аха. Оннук э. Онуттан бу биһиэхэ кыракый кэрчик видео бар. Хайдах курдук эһиги бу коллективкит түмсэн, эти Андрей Савич тыл этэр, эһиэхэ билиһиннэрэр. Бу курдук биһи көрөбүт, бары үчүгэй баатык бу мааскалаах олороҥҥут дьэ. Күүтүүлээх кэтиилээх. Мунньах. Хамай долгутуулах мунньах буолбута. Кылаҥары буолан баран маамаҥнай көсүүппүт. Бары үөрүү көтүү. Манна киирэһэн бидиэремити туохпутунан температураны бэрбиэккэлээн, анигин маскалар тутуһан иин Ото ити кэмҥэ дьэ хаҥа идея бөҕөтө киирдэҕэ буолуо. Хаҥа Идея наһаа элбэх. Оннуттан бу олоххо киллэриэхпит дьаһаныыбыт аадьу. Холобур бу алта ый быһа холобур дьоннор көннөрү мээнэ олордулар диэн буолбатах. Кинилэр иһин бир били Ото били айар куттаах дьоннор иһин бир биир сиргэ олорботтор. Онон били элбэҕи оҥороннор элбэх хаҥа ханаалар кэлбиттэр. Ону ити били уусуран сүбэ бар биһиэхэ. Ол сүбэҕэ ааспыт нэдиэлэҕэ эмиэ сүбэлэспиппит. Хайдах туох былааннаах үлэлиирбитин. Уонна бу кэпсиибит түмүгэр ыйытыахпын баҕарабын ити Саха театрыгар баар этибит диэтигит, билигин оттон эһиги Өксөкүлээх аатынан бу доҕордоһуу дьиэтигэр дьэ олохсуйан олороҕут. Онно хайдах быһыылаахтык дьаһанан олороҕутуй, хаҥа дьиэ хайдаҕый диэххэ. Дьэ биһи доҕордоһуу киниэр киирбиппит былырыын хэтинниигэ. Онтон булаана испиктээкилбитин бу ый олунньу ыйыгар таһаарбыт кыһыл ойууну. Э ойуун түүлүн. Ол онно таһаарбыппыт. Уонна оттон биһиги сүрдээх эйэлээхтик олоробут. Доҕордоһуу киинин дьиэтин кытары. Уонна оттон биһиэхэ кинилэр эмиэ көмөлөһөллөр. Биһи бэйэ-бэйэбитигэр ыксанан иһин көмөлөһүөхпүт дьаһаныбыт. Биһи то быйылгыттан хаҥарды үчүдүк үлэлээн иһэммит бу туохха баран хааллахпыт пандемияҕа. Онон то бу күһүҥҥэттэн өссө үчүдүк үлэлиэхпит дьаһаныбын. Онон то биһиги бу хаҥа директоры кытары эмиэ үчүгэй көбөлөспүппүт. Антонина Николаевна кытары. Оннуттан бииргэ тэҥҥэ араас уопсай хүбэнэн проекттары оҥорохпут диэн эмиэ хүбэлэспиппит. Оннуттан кини эмиэ бу биһи аһаҕас халлааҥҥа оонньуурбутун эмиэ сэргээбитэ. Онно ыксанан Хайдара үлэбит хин этеңге хагалынан эрер. Оны бу жаң туро ден улханды керенебит. Олонкого даган онук бар ди. Ол жаң бүтүн кенттен үшөй кем келер ди. Тургутууна ахан ди. Этеңге. Ону этеңге. Үшөй рас сырдык чеген улук келер эренебит. Билигин де. Он этип тип кетемети бага ханабын этип бә. Бити курдук ити подкаст курдук олон колору жакчы маннык бу аныгы үйөтө тиминен эге театр гыт бу республикалык тактыргар тахардан жакчы интерьене болду дияны. Эти наха шүйети биһи подкасттарымы үйрөтө хеджабыт. Ону ме хотур бу хотур кеминен эме тахыктара. Ондуга. Бу ыйыпыттар кастан болар ден 4 частан болар. 4 частан болар. 4 частан. Жо отчоона балаган ыйын 16 күнүгер 4 часка догордуху кинигер же сахабыт сирин олохтоохторо Жокускай корат ытыкман олохтоохторо келерин барыта бу билиңи тургунан санитарнай бары мерени тутухан эхиге бу бастыкы саңа сезон Олонхо театрын саңа сезонун арыяр агас каллаңа испиктагы же көрөрүң. Ахтан агай жегелелери болар аскыта. Билен турар маскалах, оннотон бетчакилах, бедройны шөйдү көрүнөн келлехна механик барна чугай күн ахыр бол диханыбын, оннотон Мария Ега бихи мактанабыт, бүгүн келен олжытабыккар. Театргыт үйүнө сайтта кеңи турдун диен багарабыт, оннотон кылдар хатнар болан бу студия келенген бияка, оннордун кепсил болар. Мактал эхитне мен рабыт. Күндү көрөчлөр бит, бу манан бихи бүгүнгү берибит түмүктенер. Онна бука бары көрөчтөр битигер эхияка бүгүнгү күнгү түтүөтө үксәтин, сарсыңы күнгү саргылаах боларгар багарабыт. Хасынга дери, көрсөккө дери. Бары түйүнү кытта, көрсөккө дери. Этеңге болуң. Dege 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 dege.